E' qui Gino Gino Dimmi, levante Ti volevo presentare una mia amica Quel pulmino che è arrivato ieri sera? Si Si chiama Gino Ciao Gino Come ti chiami? Caterina Sei mora o bionda? Mora Che lavoro fai? Sei una bailarina Da dove vieni? De la Spagna Ah, la Spagna Paraíso de color e mujer A me me gustaría ir Il paraíso No es un lugar donde ir Sino una sensación para vivir Ecco Che vi siete? Levante Dimmi Gino Buon pecculo Buonanotte Gino Andiamo vai Sposala